Tongsekot ilitum laso lang kethe ajoine ning dukpik pusi uli jakong un-an abang ke nelitum Bharat Sevashram Sangha ahin pensi nanglitum aphan la sang asap sobe, dali asap sobe sitame pajir damji pusi neli kachesik pensi tuve pen mejang thekthe si neli pini vangphitlo. Lasi neli kaprek ningjejelo. Lasi kesung ahut abang ke un-an kecherap nangji apotlo sitame nelitum jakong avedetlo. Lasi mo apor arnam mesen pen jakong iphan iphuthik pulote nelitum rap thuji. Lasi kedamtang corona ahut sitame nelitum Bharat Sevashram pen kerap do. Lasi non ladak sitame tumi dik arnisi along abang ke neli Menmiji alongsi rap damlo. Lasi pini abang ke dak nanglitum Kompothar, Bohapi lapen Ronglangbung laso ahavar aphansi neli un-an pen nangtum aphan nangvanpi-o thekthe sita vanlo. Good morning lo, non apor ke baje 8 lo. Pini ne non do ke lang kethe pen hopta irui lo lang kethe. Lasi pini abang ke hem vanglaplo kadokave ta rat atum ta. Amat asong mong ining ke-oi meme alam dokok, lasi dak Phangcho, ilitum arong mane Phangcho hem mane, alangtum ining ke-oi meme alam lo pulo je kadokave hem ta ru-etlo. Lasi lapu alangli Theni alang nangchethanji pu. Lasi laso aphuthak alangli hani arjuponpo kopi pisi kahumho kopi pisi kave ya arjupo. Lasi neli alongsi do alangli, si ne alangphan arjudetpo. Ne non alangli set hemsi do, ladak jo, la nanglitum theklonglo aphu. To hem abang ke henolaplo la. Lapu arju sanglo. Ta. Laso hem ke kanghu ke, lang kethe pensi kangholo bo. Oh, kalanglo. Lang kethe ke, mane non ladak lang kethe ke, kedin bak dolo lang kethe dak ke. Non ne pini hem nangkechevang an ke ne throk pho bak dolo bo non. Di? Oh. Lasi la nanglitum hem theklonglo, la baranda ting anta ladak arum dolo, lapen hala abang ke hempi lo, hala jitu bangni kok jitu Godrej abang ke arum siklo tublo. Lasi laso aphuthak sorkar atum ahin alangli pini sonsoni, pini kechorjui alam dokok ta bai, request dokok ta hai alanglitum, alangli abang bihek ke kedo-o pu ta kali, keplang-o pu ta kali, ilison hajira klemdet chodet amonit, hajira choto chodet, lasi alangli lapu rat atum aphan, ilitum Karbi Anglong arat atum aphan Theni pini son alam chethan ta hai, lasi nangli lapu Karbi Anglong arat aphan koson chethanpo je sorkar ahin pen. Neli abang mathalo, pini ting ban bak, mane chek pum bak. Hala, chek lo, ting ban, kadokave lo angton lo he, anujok si gute krep rap lo mati. Namasi in neli abang ke pini kopima sorkar asor nangkerapji labangsi neli kamunthi dam. Kamunthi dam di. Ile nangli lapu hem ke heno-etlo theklonglo. Rat atum lasi, kopisi nangli abang piji ma rat atum nangliphan. Lasi, request le rat atum aphan. Lasi, nangli abang pulo ting nangji, lapen chek nangji, hem choklem aphan. Athema kekim kerak kenangkok mati la. Non ke bihek ke kedo athema avedet mati di, hem henolaplo. Lasi non abang ke nangli chethanlo, kedo kelak alam ke. Neli abang ke un-an ke prapjin pen la ne kechirim, kechikim kechirak kangrun nangji aphan si neli ke kematha ponlo, un-an ke prapjin, sonte. Ala, ala, ala. Pu alam si neli kematha dunlo he. Oi, ta, ta, ta. Lasi Anglong arat atum aphan nangli chethanji sitame nangli kedo kelak alam ke nanglitum chethanlo, share korilo, make share lo. Lasi Karbi Anglong arat atum ta nanglitum thedaklo, Torodubi Bohapi arong pu flood lake, aso ningkanvang ta vangver, lasi achuneng ta vang, penang abang bisi-o. Lasi non abang ke hem ta phalangno abang dolo, hormu hortar ta kevir atum dolo. Lasi ning oi memelo, lasi sorkar atum kosonsi kematha ma nanglitum matha pamenon, lapen hem mesen asap sitame hem ihum pivek nangji pu abang kali, sitame jitu asap susu tangka poisa pichet putame, rap-ik tha, neli location majok anta nangthan-ikpo. Sorkar atum sitame sir pu CM Tuliram Ronghang pusitame nangli dak Bohapi arong nanghumri ta ba-ik tha, nangli Bithum homosti area amonit lo, lasi aphrang pen nangli alongsi jori chodovek, lasi alangliphan bihek ke nangrap-ik tha me, lasi ke nangli an alam lo bu kangton-ik. Neli ke la-an ik-vetlo, kardom. Oh, ta, ta, kardom. De, de, neli kadam soi la. Laso hem abang ke nanglitum chingno ladak ke puru do, laso puru along an ke lang luchoklo, mane kadokave ingha, lang si luchoklo, sok ke ulai masun ede, laso ke doji imon moni do ta lang lutlaplo, jitu la asin do ichen hedi lapu-an lo. Lapen laso ateng lapu ingtui chot mati di, laso ateng pute hala jitu hempi abang ke ingnim lulu. Arpong ho la ketheng chen theklonglo nanglitum. La-anlo jo mane lang kanglum. Lasi laso hem abang ke klorai lo ro, obostha avepinlo ro. Don marli atum non theklonglo lapu ke, to hari hidi lo. Lapen ho flag ke ha jitu lir pachot pachot ke hala ke nelitum arong lo, mane rong damlaplo non jitu, non abang hidi ke klanglaplo lang kethe. Avedet ason jo non ke theklonglo nanglitum. Ekdom lang avedet ano krenghak lo. Lasi non abang ke, ho la abang ke nelitum arong lo, ho la jitu lir pachot pachot abang ke. Non neli kedamji ke mobile charge damji pachot lo, mobile charge dam ta arong ta line ta line pipe lang. Lasi non abang ke mobile ta charge avedet, lasi charge kepi damji. Non jo. Ne ponbomsi do cycle, chonghoi la. Helu thu bing ma non ke ekdam ta selet duklo. Don marli atum. Dei. Mane aphrang aningkan jitu achuning abang lang kethe ke la ne, pining lang kethe abang over. Oi nai chet lo, mane koson, monit atum aphan ekdom mane bostu bahini ke virlaplo. Lasi, ning oi meme alam lo don marli atum aphan. Abang ke Ronglangbung lo, achu netum kedo adim ajaga lo, labang ke first kevang he, nang kedo adim ajaga lo, lapu arai arai ok kiri bom he, lalo. Lapu ta jo, lapu ta. হিমাচলে গৈছিলোঁ, অ এজনীও নেপালোঁ। অ ঘৰলৈ আহি মই নিমখ ভাত খাই দিলোঁ, আকৌ এজনী ছোৱালী প্ৰেমতে পৰিলোঁ, তালৈ পলাই গ'ল, এচুমা নেপালোঁ। Oi, Baisong. Oi, nang ke non si brush kori lang ma? Ha? Bo lang ke. Bo lang ke. Matpit bo lang ke. Yo, ne ke dak, karena bedi. Ne ke dak si jo pini kevang, mobile nang ke-charge an kevang, ma current ta ave tu det jo. Kopai ta kave. Ko-an apor kave ke? 1 ghonta. 1 ghonta bak do kon current ave. Baisong, anchelo ma? Anchelo ma? Jai lo kono. Jai lo kono. বাইদেউ আছে আৰু আমাৰ ইয়াতে হেৰি, আমাৰ এই বিষ্ণু আছে আৰু আপোনালোকে আছে, আপোনালোকে ভাল কৰে মিলাই দিব। চাউলটো মই 13 কুইণ্টেল লৈ আনিছোঁ। 13 কুইণ্টেল 130 ঘৰৰ কাৰণে 10 কেজি, 10 কেজি লৈ আনিছোঁ দেই। আৰু তাৰ পাছতে এইটো হেৰি লৱণটো আপোনালোকে ইয়াতে 125 পেকেট আছে, গতিকে এক পেকেট, এক পেকেট দি দিব, 1 কেজি। তাৰপাছত দালিটো আপোনালোকে যিমান যায়, kadokave atum sitame neli choningri abang lalo, bong-edet pu abang ning oi-edet nangpo, lasi kadokave atum ta la asap sore sita Bharat Sevashram Sangha mate Premananda Vidyananda Higher Secondary College along lo ning sampo la-an pen.